Durante periodo di campaña tanto partido avp como partido Futuro a campaña y a bisa pueblo cu si nan drenta den gobierno, costo di bida lo baha, tur prijs lo baha y poder di compra lo wordo mehora. As a matter of fact, e ta nan punto numero uno di nan programa di gobernacion, cu nan lo percura pa baha e costo di bida, mehora e poder di compra. Awe, despues di un aña di gobernacion, e realidad ta net contrario. Ningun produkto a nan preis a baha, tin sla di preis tur kaminda, kosto di bida ta subi tur dia, anto bo ta sinti ku e gobièrnu aki a desapuntá komunidat pasobra nan no a perkurá pa baha e kosto di bida, nan no a perkurá pa mehorá e poder di kompra, yala no ta ami ta bisa esaki, pueblo ta sinti e sla di preis aki tur kaminda. Centraal Bureau Statistiek a hasi un investigashon i nan konklushon ta ku e bestandsminimum pa un pareha di dos persona ku dos yu, un famia di kuater persona a subi te na 5500 florin. Banko Sentral a konkluí ku e klase media ta desaparesiendo na Aruba. Banko Sentral tambe a hasi un un consumer survey. 88% di nan respondientenan a bisa ku nan poder di kompra a bai atras. I miéntras tur esaki ta pasando bo no ta sinti ku gobièrnu ta konsiderá esaki ku un prioridat. No por ta asina ku na e situashon ku nos ta bibando aktual, ku awe, as a matter of fact, gasolin ta subi ku 25 sènt, gobièrnu tin un surplus di 500 mion florin, ala, skucha bon, 500 mion florin, kiko nan ta duna e outomobilistanan pa dia? 42 sènt. Anto bo sa ku esaki ta algu temporal pasobra ayera anochi presidente Trump a anunsiá ku e guera òf tin un ceasefire ku nan ta bai pauseer pa dos siman i muy probablemente esaki lo nifiká ku e guera lo terminá i e preis di baril petrol lo baha bèk. Ke men bo tin plaka pa trese alivio pero bo no ta trese alivio. Minister Geoffrey Wever a permití komunidat ke ta trahando riba un koopkrachtmodel pa mehorá e poder di kompra. Sinku aña Minister Geoffrey Wever ta Minister di Ekonomia pasobra e tabata Minister Durante nos periodo di gobernashon, e ta Minister di Ekonomia den e periodo di gobernashon aki, sinku aña pueblo ta warda riba un koopkrachtmodel pa mehorá e poder di kompra. E propio Minister Geoffrey Wever aki a oumentá e preis di gas ku 50%. Ola, kimen bo no ta sinti ku gobièrnu a kumpli ku nan promesa di kampaña, nan no a kumpli ku nan programa di gobernashon, Paso unda ku pueblo bira e ta sinti sla di preis. Imagina bo un awakati nan ta manda mi. Tur dia hende ta manda mi inbox, nan ta manda whatsapp. Un awakati a bira 17 florin na sierto supermerkado. Un mandarin a bira 2 florin. Preis di pan a wòrdu oumentá dor di gobièrnu. Preis di gasolin a subi, preis di koriente no a baha, preis di awa no a baha. Ke men bo ta sinti ku gobièrnu tin prioridatnan robes? Mi a wak riba nan página di Facebook. Tur e ministernan loke nan a hasi hopi ta biaha, malgastá plaka di pueblo, pero no mehorá e poder di kompra ku tantu nan a bisa nan ta bai mehorá. Anto esei nos ta bisa ku despues di un aña di gobernashon e gobièrnu aki no solamente a manipulá pueblo, a engañá pueblo, pero era resultá di un desapunto grandi pasobra awe niun hende na Aruba por bisa ku nan poder di kompra a wòrdu mehorá i ku kosto di bida a baha pasobra Den kua sektor ku bo bai, sea ta komestible, sea ta konstrukshon, sea ta medikamentu, ki produkto bo kumpra na Aruba, bo ta konkluí ku e preisnan a subi en bes ku e preisnan a baha. Anto p'esei nos ta bisa ku nan a bai hunga ku sentimiento di e pueblo aki, primintiendo algo ku nan tabata sa ku nan no por kumpli kuné. Pasobra awe e realidat ta otro, awe pobresa a krese, tin un krisis sosial nunka antes bisto na Aruba. Bo ta mira esaki tradusí su mes den un krisis di salud mental y gobierno no ta atendiendo debidamente pa mehora e poder di compra, anto bo ta lamenta esaki pasobra bo tin un situacion di abundancia. Tempo di nos tabata tempo di pandemia, bo no tabata tin placa, tabata situacionnan hopi dificil. Contrario awe bo tin un gobierno cu un finanzas publico hopi solido, bo tin un surplus di 500 miyon y gobierno no ta invirtiendo den mehoracion di poder di compra cual sigur nos como fraccion di mep ta condena y lamenta pasobra bo tin un situacion cu tin hopi placa y bo no ta usando e placa pa yuda esnan mas den necesidad.